This presentation is brought to you by the Refugee One Wellness Program Virtual Psychoeducation Series. Today's presentation is entitled Picky Eating, Home Training Tips, and will be interpreted in Burmese. Di tinsamu go Refugee One ye jama ye season ni saibai pinya saya tinjamu season ma pocha tinsapadi. Digni tinsamu go sa yue chemu ni engle ji ye achamya gangsin ni nyama bada saka phit pian le tinpya ma phit ba di. Reproduction or replication of this audio-visual presentation in any form is prohibited without permission from the Refugee One Wellness Program. Di yongmin tanja tinsamu go Refugee One ye jama ye season ma kwinpyu jet maya be pian le tinpya jin do ma hou pong tu pwa jin ko athu tamit tha di. Every child interprets sensory information from their environment differently, and each child has a unique sensory processing pattern. There may be some children who love different types of flavors, textures, and foods. However, there may also be some children that are aversive to different types of foods due to disliking certain textures and flavors. This type of child may eat a limited amount of accepted foods, even as low as 2 to 3 different types of foods. Kle rain di turo I pawinjin ma ayong khan chat lat mya ko kwe pya chana zwa nat phwin ja di. Kle tau twin thu ja do ayong khan kriya pyu yin jin mya pongsan pa shi di. Kwe pya chana do ayada amyo myo yang sin ni sa mya ko chit do kle mya shi ja pe ni. Do acho do kle mya di yang sin ni anan ayada ko manit tat do jaung acho sa mya ko san jin ja di. Picky eating tips. Be creative and imaginative with your child when practicing these techniques. For example, try making designs in a sauce with a utensil. Pretend a spaghetti noodle is a caterpillar, make a smiley face with veggies, or pretend an orange slice is a smile. Be careful not to be forceful or pushy with trying novel foods. This may cause food aversion. Start small with low expectations by exploring the new foods. Then gradually work your way up to smelling, tasting, and eating small bites of the food. Also, beware of low oral motor control. Some children may have weaker muscles in their mouth. This may cause children to have difficulty swallowing or chewing their food, causing them to hold food in their cheeks or even choke. This is more likely to happen with proteins, such as large pieces of chicken or red meat. If you think this happens with your child, talk to your home visitor or occupational therapy intern. Inisne mya ko le jin jin di akha tin kle mya ni atu phandi mu ni sai ku tan shi ba upama a phit atong saung ni atu myau si ko yauk pong swai jin khauk swai ko akaung phong pyo jin hin ni hin yue mya ko apyong nyit na phit se leimo di ko apyong pongsan pho yue lagaung han pya pe tin di asa atauk tit mya ka atin chwe yue josa jin ni twon a ma phit se yan tati pyu ba lagaung di asa mong di jin ko phit se nai di asa atit mya ko sha phwe jin tin nge do asa mya phit sa ti ma thu nau anan ayada asa ane nge sa yan lan sa ko phit phit lou saung baထို့အပြင်ပါဇက်ဖြင့်ထိန်းချုပ်ထားသောလှုပ်ရှားမှုထိန်းချုပ်မှုကိုတတိထားပါအချို့ကလေးများသည်သူတို့၏ပါဇက်၌ကြွက်သားများအားနည်းလာနိုင်သည်၎င်းသည်ကလေးများအားအစားအစာကိုမျိုးချခြင်းသို့မဟုတ်ဝါရန်အခက်အခဲဖြစ်စေသည်၎င်းတို့ကိုပါးပြင်း၌အစားတူလောင်ခြင်းဥပမာကြက်သားတုံးကြီးများကဲ့သို့သို့မဟုတ်အသားအနီများပရိုတိန်းအစားအစာဖြစ်လာနိုင်သည်အသင့်ကလေးကဒီလိုဖြစ်လာမယ်ထင်ရင်တင်ဤအိမ်၌ကလေးကိုလာရောက်ကြည့်ရှုသောဆရာမသို့မဟုတ်လုပ်ငန်းခွင်ကုထုံးဆရာမများထံသို့ဆက်သွယ်နိုင်ပါသည် In this video, I am starting by cutting up unaccepted food, which in this case is bread, into many small pieces. I gave the option of 2 different textures of bread, toasted and untoasted. Then
I added the novel foods, peanut butter, soft cheese, and ketchup. You can also use jelly in this activity as well. These different condiments or sauces allow the child to explore different types of food appearances, textures, flavors, and smells. Start small by interacting with the new foods, by touching them and making designs in them with a utensil. If the child is engaged, progress from interacting with to smelling the new foods, to kissing them or touching them to the child's nose, to licking the food, to taking a small bite of the food. Offer more food if the child is interested, or stop exploring the food once the child becomes scared or upset with the activity. Practice this activity with various novel and accepted foods 1 to 2 times per week with your child at home. ဒီဗီဒီယိုမှာတော့ကလေးများလက်ခံတဲ့အစားအစာပါမုတ်ကိုအပိုင်းအစလေးတွေခွဲပြီးပြထားပါတယ်။ကွဲပြားတဲ့ပါမုတ်ဖွဲ့စည်းပုံနှစ်ခုမှာပါမုတ်ကင်းနှင့်ပါမုတ်မကင်ထားတဲ့ပါမုတ်ရှိပါတယ်။နောက်တော့အတင်တို့ရဲ့ကြိုက်နှစ်သက်သောမြေပဲထောပတ်နုညံ့တဲ့ဒိန်ကဲသို့မဟုတ်အရသာတွေကိုထပ်ထည့်နိုင်ပါတယ်ဂျယ်လီအတင်တို့ကြိုက်နှစ်သက်မှုရှိပါကဂျယ်လီကိုလည်းအသုံးပြုနိုင်ပါတယ်ကွဲပြားခြားနားတဲ့အနှစ်အနယ်များသည်ကလေးများအားအစားအစာအသွင်ဖွဲ့စည်းတိဆောက်ပုံအရသာနှင့်အနက်အမျိုးမျိုးစူးစမ်းရန်ခွင့်ပြုပေသည်တင်းငယ်သောအစားအစာအသစ်များနှင့်အပြန်အလှန်ဆက်သွယ်ခြင်းအဖြစ်၎င်းတို့ကိုထီချင်းနှင့်အသုံးဆောင်များဖြင့်ဒီဇိုင်းများပြုလုပ်ပေးခြင်းဖြင့်တင်းငယ်မှုကိုစတင်ပါအကယ်၍အသင့်ကလေးသည် အကယ်၍အသင့်ကလေးသည်စေ့စပ်ညီနိုင်ပါကအပြန်အလှန်ဆက်သွယ်ခြင်းမှရရှိစေသောအစားအသောက်များကိုအနံ့ခံနိုင်ရန်အဲ့ဒီအစားအသောက်ကိုအနံ့ပေးခံခြင်းကလေး၏နှာခေါင်းများနှင့်ထိတွေ့ခြင်းအစားအသောက်ကိုရက်စေခြင်းကလေးစိတ်ဝင်စားပါကအစားအစာများကိုပုံမကန့်လန့်ပါသို့မဟုတ်ကလေး၏လှုပ်ရှားမှုနှင့်ပတ်သက်၍ကြောက်လန့်ခြင်းသို့မဟုတ်စိတ်ဆိုးလာသည်နှင့်တပြိုင်နက်အစားအသောက်များကိုမပေးပါနှင့်ဤလှုပ်ရှားမှုကိုအရာဝတ္ထုမျိုးမျိုးနှင့်လေ့ကျင့်ပါတင့်အိမ်မှာတင့်ကလေးနှင့်တပတ်ကိုတစ်ကြိမ်နှစ်ကြိမ်လက်ခံနိုင်သောအစားအစာများနှင့်လက်ခံနိုင်သောအစားအစာများဖြင့်လေ့ကျင့်နိုင်ပါသည် Let's review the strategies. First, cut all foods into square-inch pieces or smaller. Start with a familiar, accepted food, such as bread or a chicken nugget. Then, choose a novel food item that can be combined with the accepted food. Use a sauce, such as ketchup, soft cheese, or peanut butter. Progress from interacting with the food to touching the food, to dipping the accepted food into novel food, to smelling the food, to touching the food to lips, to licking the food, to finally taking a bite of the food. Only push the child to the next step if they are interested. Encourage the child to wipe the food off their hands or spit out the food if they look upset. Playfully discard the food by giving it a kiss goodbye or blowing it into the trash to try to encourage bringing food close to their mouth. မဟာဗျူဟာများကိုပြန်လည်ကြည့်ကြပါစို့ပထမစားအစာအလုံးကိုစတူယန်လက်မအရွယ်သေးငယ်စွာဖြတ်ပါထို့နောက်လက်ခံနိုင်သောအစားအစာများလက်ခံနိုင်သောအစားအစာများဆိုသည်မှာပါမုတ်ကြက်သားကိုကြိတ်၍လှုပ်ထားသောကြော်ထားသောကြက်ကြော်နှင့်စတင်ပါထို့နောက်လက်ခံထားသောအစားအစာများဥပမာငရုတ်သီး sauce ဒါမှမဟုတ် jelly ဒါမှမဟုတ်မြေပဲထောပတ်ကဲ့သို့သော
ပေါင်းစပ်နိုင်သည့်အစားအစာများကိုရွေးချယ်ပါအစားအစာနှင့်ပြန်လည်ဆက်သွယ်ခြင်းအစားအစာကိုထိခြင်းလက်ခံနိုင်သည့်အစားအစာအသစ်စသောအစားအစာကဲ့သို့သောနှုတ်မြုပ်ခြင်းအနံ့ဆိုးရန်နှုတ်ခမ်းထိခြင်းအကယ်၍သူတို့စိတ်ဝင်စားပါကကလေးများကိုနောက်တစ်ဆင့်သို့တွန့်ပို့ပေးပါကလေးများအားအစားအစာများကိုလက်ထဲမှတုပ်ရန်သို့မဟုတ်စိတ်ရှုပ်ပါကအစားအစာများကိုထုတ်ပြရန်တိုက်တွန်းပါအစားအစာများကိုနမ်းခြင်းနှုတ်ဆက်ခြင်းသို့မဟုတ်အစားအစာများကိုပါဇက်နှင့်နီးကပ်စေရန်အားပေးခြင်းဖြင့်သို့မဟုတ်မစားချင်မှကအမိုက်ပုံးထဲသို့တွပြခြင်းဖြင့်အစားအစာများကိုကစားစရာများဖြင့်ဖယ်ရှားထုတ်ပေးပါ Incorporating food exploration into daily routine. Throughout the day, try to encourage exploring new foods. Always give them the options to try new foods, whether it be snacks or offering a bit of novel food at family meals. Even placing the new food on the child's plate and allowing them to tolerate it next to their accepted food can be a huge stride forward. Another effective strategy is to try and model food exploration. Exploring the food with the child can make trying new foods less scary, more fun, and increase their willingness to try new foods in the future. Finally, use accepted foods as rewards. After they try some new food, let them have a piece of the accepted food as a reward, or if they enjoy a certain beverage, like milk or juice, give them a sip of the beverage to wash down the new food. တနေ့လုံးအစားအစာအသစ်များကိုရှာဖွေရန်တိုက်တွန်းပါမိသားစုအစားအစာများ၌တင့်တော်သောအစားအစာနည်းနည်းဖြစ်စေအစားအစာအသစ်များကိုသုံးရန်အမြဲတမ်းသူတို့ကိုသတိပေးပါကလေးများ၏ပကံပေါ်သို့အစားအစာအသစ်များအားလက်ခံနိုင်သည့်အစားအစာများကိုရောဖို့၍ခွင့်ပြု၍ကြီးမားပြီးပြောင်းလဲရှိနိုင်ပါသည်နောက်ထပ်ထိရောက်သောနီးမဟာဗျူမှာအစားအစာရှာဖွေရေးပုံစံကိုစ조사ရန်ဖြစ်သည်ကလေးနှင့်အတူအစားအစာကိုရှာဖွေခြင်းသည်အသစ်သောအစားအစာများကိုစားသုံးခြင်းအဖြစ်ကြောက်စရာကောင်းသောပျော်စရာကောင်းပြီးအနာဂတ်တွင်အစားအစာအသစ်များအားစ조사ရန်စိတ်အားထက်သန်စေသည်နောက်ဆုံးအနေနဲ့လက်ခံထားသောအစားအစာများကိုစုအဖြစ်အသုံးပြုပါသူတို့သည်တဲ့အစားအစာများကိုစားပြီးနောက်သူတို့လက်ခံသည့်အစားအစာများကိုစုအဖြစ်စားခွင့်ပြုပါသို့မဟုတ်အကယ်၍သူတို့သည်အဖျော်ယမကာတို့ကိုနှစ်သက်ပါက၎င်းတို့ကိုအစားအသောက်ကိုအစားအစာအသစ်ကိုစေးကြော၍ချိုရည်တစ်ခွက်ပေးနိုင်ပါသည် Thank you for viewing this presentation as part of the Refugee One Wellness Program Virtual Psychoeducation Series. For more videos like this one, please visit our YouTube channel or email us at the address provided on your screen. Have a great day. ယခုတင်ဆက်မှုကို Refugee One ရဲ့ကျန်းမာရေးအဖွဲ့ရဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာပညာပေးအတန်လွှင့်မှုအစီအစဉ်ကိုကြည့်ရှုအားပေးတဲ့အနေနဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ယခုလိုရုပ်ရှင်မျိုးစုံအတွက်ကျမတို့ရဲ့ YouTube Channel ဒါမှမဟုတ်ယခုမြင်နေရသောဖန်သားပြင်ရှိလိပ်စာအတိုင်း email ပို့ပေးပါ။မင်္ဂလာရှိသောနေ့ချမ်းဖြစ်ပါစေ။